Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv kuj yuav rov qab los qhia txog peb siv lub Sony Vegas Pro 14 na. Lub kuv siv no yog lub 14, tsis hais lub 14, lub 15, 16 los yog ib yam nkaus, yeej siv ib yam nkaus. Qhia hais txog yuav ua li cas koj daim video thiaj tsis co co. Thaum koj thaij ntawd koj tsis siv pas koob ces ua rau koj daim video co co, ces koj yuav muaj lub kho li cas daim video thiaj tsis co co. Yog li ntawd, peb ib tsoom phooj ywg sawv daws peb sib cog los saib ua ke yom. Xws li daim no kuv thaij no. No kom neb zaum kiag ntawm twj ntawd ntag. Nws co co li daim video no yom. Yog tias nws co co no ces nws yuav tsis tshua zoo nkauj, ces yus tsis muaj pas koob thaij ces nws daim video yuav tsum co co yam daim no. Yog li ntawd lub Sony Vegas Pro no nws muaj ib qho kho kom koj daim video nws txhob co co. Yog li ntawd koj mus rau ntawm qhov no, koj mus rau ntawm cov effect, koj nkag rau lub no na. Lub no tsis paub tias yog lus phas xas hais li cas tiam sis yog lub no koj cwj no, koj mus ok. Koj ok tau, nws tshwm los no ces txhais tau hais tias koj siv rau qhov no nws tsis laib na. Koj siv mus phwm effect no tsis laib ces koj muab qhov no tua, ces koj mus nkag, koj nias rau daim video, koj mus nkag rau tool no na, kab saum no na, koj nkag rau video, ces koj nkag rau media effect no na. Ces koj mam mus xaiv kab effect uas koj yuav siv ntawm kab no na. Koj mus ok, ok. Qhov no ces koj nias qhov no, nws yog qhov koj swb koj pab os. Qhov koj swb no, swb mus los na. Tiam sis qhov lawv tab qhaj los rau yus npab ces nws yog no 50 50 na. Koj mus nias apply. Ces qhov no nws dhia no na, 20 vib nas this, koj saib. Thaum koj tau no ces koj mam tua na. Koj tua ces peb saib daim video seb nws puas co lawm. Twb los nram no kom neb zaum kiag ntawm twj ntawd ntag. Daim video tsis co na. Nws tsis co li no lawm na daim video. Twb los nram no kom neb zaum kiag ntawm twj ntawd ntag. Nws yooj yooj yim no xwb, ho lub Sony Vegas Pro no nws kuj muaj lub qhov kho kom yus daim video txhob co co. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum koj tsis siv tus ceg koob los yog koj tsis siv tus pas koob ntawd nws thaij ces daim video co co ces koj tau los coj los rho lub no txiav li no ces nws yuav tsis co lawm. Nws yuav tsis co lawm. Yog li ntawd, tsuas los qhia me me no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub xwb. Yog hais tias leej twg ho xav paub qhov twg ntxiv no los kuj ho sau ntawv tuaj, kuv mam li ho qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua ke.